Head sõprad, tere tulemast, warmly welcome to this info day. Unfortunately, I will speak in English today, but since I do speak a little bit of Estonian, but it might be better if I speak English. But this info day will be in both English and Estonian, and you are welcome to put forward your questions in any language. I might also add that this is a hybrid session, so it is also, so we all also welcome then our guests who are participating online. And for those, in case there are anyone that would like to follow this also in Russian, then that is also possible tomorrow at beginning from 4 o'clock, when we will have a similar info day in Narva, and that will also be streamed on our homepage. But first of all, I would like to introduce my colleagues then later on also tell about all our mobility programs. We can start from Merle Kuusk, who is in our office in Tallinn, is in charge of social and welfare issues mainly. And then we have Matis Kanarbik from our office in Tartu. And Matis is responsible, for example, for this public administrations program that he will tell you about later on. Thank you, Krister. And then we have Grete Kodi back there. And when it comes to this mobility program, then she's responsible for the cultural program. And in our office, she's also dealing with startups and digitalization and design and food and things like that. And then we have Andra behind the monitor back there, Andra Heinat. And Andra is responsible for cultural affairs and then also youth-related issues. And then we have Kerttu Kärk, blonde there, back there, and Kerttu is responsible for our communication. And then I would like also to mention Kersti from Pärnu, and because Kersti has been cooperating with us for so many years, so she is really like one in our family. And for this particular day, I would also like to thank Kersti very much, and all the other persons and organizations and institutions who have made this possible for us. These mobility programs are very, very important, I think, and I know that I'm not alone, because that gives really a good possibility for people from different sectors, may it be social, cultural, or public administration, NGOs, to have the possibility to meet with colleagues in the Nordic countries. And we have had thousands and thousands and thousands of persons who have been using the programs over the past years. And we will also later hear about some beautiful examples of programs. And I can see also now that this really great exhibition of previous projects that concern the Pärnu and Pärnu area is also exhibited here on the wall, and you can see it also in the corridor. And this is Pärnu County Government and Pärnu Transport Center, together with local governments and other cooperation partners, that have been participating in six projects that are co-financed by the Nordic Baltic Mobility Program. And these projects, they have concerned city planning, public transport, education, and other areas. And
I would say that this mobility of people and networking and exchange of information and practical knowledge is really, really important for the cooperation, as is, of course, the contacts with people that make the cooperation possible. And this exhibition gives an overview of the projects organized in Pärnu and Pärnumaa, and we are also, for this, we are very thankful to Kersti Liiva for her great initiative and fantastic job that you have done. But then I would also like to mention a few words about our office and what we are doing right now. Of course, the COVID situation has affected also our work, so we have quite a lot of seminars, we have conferences and so forth, but they have now been either postponed, cancelled, or then been kept online and streamed. And it all has actually worked out quite well, even though we have mostly worked out from home, but then we also meet in the office every now and then. The Nordic Council of Ministers have their head office in Copenhagen. And we got 2 years ago, we got a new vision, Vision 2030. And that is important not only for us, but also for you when you are applying for projects. The core idea of the vision is that we will strive to have the most integrated and sustainable region in the world in 2030. And in order to achieve this, we have defined three focus areas. And one is a green Nordic-Baltic region. And here we, of course, would like together to promote a green transition and towards a carbon-neutral economy. Then the other sector is a competitive Nordic-Baltic region, and that is again knowledge, green growth based on knowledge, innovation, and digital integration. So this is also a sector, especially when it comes to digitalization, that are very, very interesting from a Nordic point of view, because you have so much to offer there. And the third sector, last but not least, is socially sustainable Nordic-Baltic region. And here we want to promote an inclusive, equal region with shared values, welfare, and cultural exchange. So we will later on describe a little bit more how you can apply for these programs. But it's very good that you keep in mind. You can then see it on our webpage. You can see find information on this vision, and the more of the vision you get into your application, then the better possibilities it has in order to be accepted. But I have to say from experience that your applications have been of a very high quality, generally speaking. So the success rate is really, really high. Perhaps Matis can add something more details about that later on. Some projects that we did last year. Last year was an important year also for us, because it was our 30th anniversary. So we actually opened our office already before Estonia got its re-independence in 1991. But last year we also we were thinking about new ways to reach people with our messages. So we came up with some ideas that have been very creative to be from an organization like ours. We have, for example, a Nordic quiz,
So you can go also on our homepage to download the app, and then you can play on your smartphones, for example. You can play against each other a quiz with Nordic questions and answer, and it is really quite fun, and it has already been played by approximately 300,000 players. We also came up, it was an idea that came up already 2 years ago, to have cooperation with Nublu, you know, this Estonian superstar. And because we wanted to reach young people to make them aware of the necessity of a green change to a greener future. And then the best thing is, of course, to if you can get this message relayed by somebody that the young people are listening to. And Nublu, he thought that the idea was really good. And now on New Year's Eve, his latest music video Vihje was launched, and it has been already a success. With after 3 weeks in the YouTube, for example, then it has already attracted over 300,000 viewers, and then of course been played in radio quite a lot and so forth. And on YouTube you can also see a documentary, so that you see can follow how it was done, and then get a little bit deeper view on the message in that song. So these are two examples of things that we have been doing in a kind of a little bit more new fashion in order to attract especially young people. Now I have to look, it's 15 minutes, so now I will actually quit right now. I might add something then later on, but now I would like to give the floor to, we were supposed to have the Norwegian ambassador here today, but unfortunately she could not make it. And why the Norwegian ambassador? Yes, it's because the Nordic Council of Ministers work. We are a kind of a working tool for the Nordic governments, and this presidency is rotating. And this year it is the Norway that has the presidency. So I give the floor to Ambassador Else Berit Eikeland, who will tell you about the program that Norway would like to push forward during this year. Dear friends, I am so happy and honored that Norway will have the presidency of the Nordic Council of Ministers this year. And I am looking forward to work with you all and to travel extensively in Estonia to villages and towns, to listen to your experience and your proposals how to strengthen the Nordic-Baltic cooperation. The Nordic Council of Ministers has a special relationship to the three Baltic countries. We have all offices in Tallinn, in Riga, and Vilnius, and we want to work with you all. The Nordic Council of Ministers' vision is to make our region the most sustainable, integrated, and the leader towards the green shift of the society. The priorities of the Norwegian presidency this year is very much a follow-up of this bigger vision of the Nordic Council of Ministers. We want the Nordic countries and the region to be green, competitive, digital, sustainable, and inclusive.
And you may ask, what about all these kind of positive words? What are you actually going to do? Let me focus on some of these positive words and some of the projects we will work with this year. First of all, Norway, as you know, historically and today, is a country very much connected to the sea. One of our most important priorities will be to focus on sustainable ocean management, on green transportation, and healthy food from the sea. I'm looking forward to test out healthy Estonian seafood recipes and your suggestion how we can work together to clean the Baltic Sea, the Norwegian Sea, and all the other ocean areas connecting us and around the Nordic Baltic region. Electric ferries and other ways of transportation with reduced CO2 emissions will be important for us. Another area that's very important and connected to this is to focus on the circular economy. We work with the Baltic states already very closely on these issues. How to reduce and also reuse garbage, how to reduce emissions in our cities and villages, and how to live more sustainable. The future of our societies, and if we're going to reach this vision of leading the world towards a new green future, this would be really important to take small concrete steps to reuse everything we eat, buy, and on a society level, how we build our houses and travel around. The next area I want to mention especially, and which is very relevant to Estonia, is of course to strengthen the digital cooperation and the research about new digital solutions. The last 2 years, we have all experienced the pandemic, the COVID situation, that has been kind of dividing the countries and people. We need to prepare for the future and to focus on health data and how to facilitate exchanges of health data in our region. Estonia is a world leader when it comes to digital research and also use of digital resources in the society. And your experience here in Estonia will be important to strengthen this bigger digital transformation and improvement for all of us. You might ask, what are all these nice priorities and positive words, how do they affect me? What's relevant for me as a person? Let me just focus a little bit about maybe what's kind of the most important in the Nordic cooperation and then the Nordic Baltic cooperation. That's about societies and people and individual and good lives. In order to be a more integrated and a better region, we need to focus
on the Nordic values, and I feel they are never old-fashioned. We can repeat them over and over again, and they are always relevant. So it will be a focus on gender equality, equality for young people, integration of people with special needs, and sustainability, and also to focus on human rights, transparency, freedom of press, and of democracy. Integration between the Nordic and the Baltic region will give us an extra security against hacking and against countries that do not have these values. That's why they're important on the individual base, but also for us as a society. We will try to reach out to young people especially, and to understand that young people need to be included in the job market, and to present our policies and values in a language that everybody understand. So this is just a small taste of the Norwegian priorities. And as I said when I started, I will come and discuss with you all. And as in a family, we can discuss everything. We can even disagree, and that's okay. But as long as we have a good Nordic-Baltic dialogue on the local level, among people and among countries, this will be the most important for Norway. Aitäh, mina olen Madis Konarbik ja töötan Põhjamaade ministrite nõukogu esinduses meie Tartu filiaalis. Ning üks minu tööülesandeid on olla koordinaatoriks Põhja- ja Baltimaade avaliku halduse mobiilsusprogrammile. Nagu ütles Norra saadik äsja, et inimeste vahelised kontaktid, piiriülene liikuvus, koostöö, võrdõiguslikkus meie koostöös on kõik väga olulised nüansid, ning see sama Põhja- ja Baltimaade avaliku halduse mobiilsusprogramm võimaldabki kõiki neid eesmärke oma valdkonnas avalikus sektoris täita. Avaliku halduse mobiilsusprogrammi eesmärgiks on kogemuste ja teadmiste vahetus kõikil avaliku sektori tasanditel ja tõhusate töömeetodite arendamine ning üldise konkurentsivõime tõstmine meie Põhja- ja Baltimaade piirkonnas. Selles programmis saavad siis osaleda riigiametnikud, omavalitsusametnikud, ka teised avaliku sektori töötajad asutustest, mis on siis kas riigi või omavalitsuste üksused. Saab esitada nii individuaalseid taotlusi kui ka gruppiviisilisi taotlusi ning viia läbi oma eesmärgid, leida sobivad koostööpartnerid ja arendada oma valdkonna koostööd. Siin programmis on siis oluline, et igas projektis peaks olema kaasatud vähemalt 3 partnerit. Kui taotlus esitatakse kas Eestist või ka Lätist, Leedust, siis peaks olema kaasatud vähemalt 2 partnerit Põhjamaadest, 2 Põhjala riigist. Ja vastupidi siis, kui taotlus tuleb Põhjala riikidest, siis peaks olema osalejad vähemalt 2 Balti riigist. Igas projektis siis projektijuht taotleja peaks ühendust võtma oma koostööpartneritega, näiteks Eesti puhul siis Põhjala riikides. Nende partneritelt tuleks ka koostööd kinnitav kiri hankida, mis lisatakse siis taotlusele. Sellest tuleks siis kokku leppida vähemalt esialgne ajakava ja ka projekti sisu eesmärgid. Selles programmis on tegevusteks kas lühikesed õppevisiidid,
või ka pikem praktika, koostöövõrgustike kohtumised ja nüüd viimastel aastatel on ka siis veebi kohtumised lisandunud, sest paljudel projektidel on raskusi oma reise ja kogemuste vahetusi praktikas läbi viia. Ning projekti kestus on õppereiside kokemuste vahetus reiside puhul 3-10 päeva ühes riigis. Pikem praktika võib kesta 20 päeva. Oluline on meeles pidada, et kui projektil on juba antud positiivne otsus, kaasrahastamine selle mobiilsusprogrammi poolt, siis otsuse järel on aega 12 kuud see projekt ellu viia. Ja kui projekt on oma tegevusi alustanud, näiteks esimese külastuse läbi viinud, siis kõik ülejäänud tegevused peaks toimuma järgneva 6 kuu jooksul. Aga see üldine ajaraam projektil on siis 12 kuud. Selles programmis on sobivateks kuludeks reisikulud, majutuskulud ja päevarahad. Projektide kaasrahastamine on siis taotleja asutuse poolt 40% nõutav ja mobiilsusprogramm saab katta kuni 60% projekti eelarvest. Kui on olemas juba positiivne otsus, siis kantakse ka ettemaksuna 85% selle eraldatud grandisummast juba taotleja poolt näidatud kontole ning ülejäänud osa siis aruande esitamise järel. Tänavu on plaanis 2 taotluste esitamise tähtaega. Nüüd lähin tähtaega on 31. märts. Taotlussüsteem ongi juba jaanuaris avatud. Ja teine tähtaeg on 31. oktoober. Siis taotlussüsteemi plaanime avada augustis. Siin on ka minu kontaktid. Neid leiate ka meie Põhjamaade esinduse kodulehelt. Siin on veel ka üks väike statistika näide möödunud aasta 2021. aasta taotlustest. Meil oli 31 taotlust, seda oli küll ebatavaliselt vähe. Tavaliselt meil on olnud ju enne COVID-i aega 60-70 taotlust, aga arvan, et selle tulemusega võib ka praegu rahul olla. Nendest taotlustest siis 30 projekti said positiivse otsuse. Nagu Krister eelnevalt ütles, et enamasti kõik selle mobiilsusprogrammi taotlused on formaalses osas eeskujulikult täidetud, ka projektide sisu on hästi arusaadav ja vastab prioriteetidele. Nii et selles programmis arvan, et see edu tulemus on umbes 90 või rohkemgi protsenti praegusel ajal. Siin on ka näha siis maade kaupa, kui palju riigid erinevalt on selles programmis osalenud nii taotleja kui ka vastuvõtjana. Nii et möödunud aastal tundub, et kõige rohkem oli esindatud Rootsi ja kui ma nüüd ei eksi, siis Eesti oli teine oma aktiivse asuluset ja Soome oli veel enne Eestit. Ja tänan teid kuulamast. Kas meil on ette nähtud küsimusi ka esitada või seda teeme hiljem? Kui on küsimusi, siis vastan kohe. And afterwards, if you don't come up with questions now, then there is a possibility also after the presentation. Omalt poolt kutsun ka kõiki üles vaatama Põhja- ja Baltimaade avaliku sektori mobiilsusprogrammi näitus siin seintel, mille meie tubli koostööpartner Kesti Liiva on siin Pärnus valmistanud. Siin on siis näha, kuidas mobiilsusprogramm toimib praktikas. Et suur aitäh, Kersti, suur aitäh kuulamast. Tere päevast! Mina räägin teile täna Põhjamaade ministrite nõukogu toetusprogrammidest kodaniku ühendustele. Ja lisaks ka mobiilsusprogrammist NOIM, mis siis võimaldab külastada Põhjamaade ministrite nõukogu organisatsioone. Ma siis alustan juba sellega, et Põhjamaade ministrite nõukogul on siis vabaühendustele 2 toetusprogrammi. Üks, mis siis on mõeldud
Põhja- ja Baltimaade ja teine Läänemeremaade vaheliseks koostööks. Ja mõlemad programmid on siis mõeldud Eestis registreeritud valitsusvälistele organisatsioonidele, mis ei ole riigi ega kohaliku omavalitsuse, erakonna, äriühingute või nende liidu või ametühingu valitseva mõju all. Ja nendeks on siis Eesti õigusruumis mittetulundusühingud ja sihtasutused, kes tegutsevad avalikes huvides. Siis kõigepealt Põhja- ja Baltimaade vaheline koostöö. Selles programmis on meil eelarve 60 000 eurot sel aastal ja taotlemine on inglise keelne ja selleks on eraldi elektrooniline süsteem, mis asub aadressil ncmgrants.org, kus siis tuleb kõigepealt ennast kasutajaks teha. Siis seal on juhendid taotluse täitmiseks ja tingimused ja edasi tuleks siis täita taotlus, lisada sinna vajalikud dokumendid, milleks siis on detailne eelarve, kinnituskirjad, partneritelt ja kommunikatsiooniplaan. Ja tähtaeg on siis 15. märts ja programm avaneb 1. veebruarist. Otsustamine toimub siis 6 nädala jooksul ja esialgu makstakse välja 85% toetusest ja peale aruande esitamist 15%. Ja aruanne on siis samuti selles elektroonilises süsteemis ja tuleb esitada 1 kuu jooksul peale projekti lõppu. Ja nüüd projekti tegevused võivad olla erinevad. Võrgustiku loomine, seminarid, õppereisid, koolitused, uuringud. Ja edukad projektid võtavad siis arvesse Põhjamaade visiooni 2030 strateegilisi prioriteete, Põhjamaade ministrite nõukogu horisontaalseid prioriteete, milleks on siis sooline võrdõiguslikkus, lapsed ja noored ja agenda 2030 ning Põhjamaade ministrite nõukogu ja Balti riikide koostöösuuniseid. Viited nendele kõikidele dokumentidele leiate meie koduleheküljelt ja ka elektroonilisest süsteemist. Siin on siis välja toodud mõned tähtsamad tingimused. Toetussumma on siis 9 aastaks 2700 kuni 13 500 eurot. Erandkorras saame ka toetada projekti 20 000 kuni 20 000 euroga, aga seda me ei ole teinud sellepärast, et kogu programmi eelarve on 60 000 eurot, siis me soovime ikkagi toetada võimalikult palju projekte, kui nad on head projektid ja oleme soovitanud taotlejatel siis otsida kaasfinantseeringut. Projektil peab siis olema koostöö 3 riigi vahel. Kui taotleja nüüd on Eestist, siis tuleks kaasata 2 partnerit Põhjamaadest või 1 partner Põhjamaadest ja 1 mõnest teisest Balti riigist. Väga oluline on siis ära märkida, kuidas tagatakse projekti jätkusuutlikkus ka peale projekti lõppemist. Ja eelistatud on taotlused, millel on kaasfinantseering. See ei ole küll nõutav, aga need on eelistatud. Ja mitte rahalist panust ei arvestata kaasfinantseeringuna, aga see võiks olla projektis ära märgitud. Ja abikõlbulikud ei ole kulud siis infrastruktuurile. Ja edukas projekt on innovatiivne ja kasulik kõikidele osapooltele. Ja kui me projekte hindame, siis me võtame arvesse seda, kas projekt vastab kriteeriumitele, kas siis lahendamist vajav probleem on kirjeldatud selgelt ja vaatame probleemi, eesmärgi, tegevuse ja tulemuse sidusust.
vaatame seda, kas taotleja ja partnerid vastavad nõuetele ja kas oodatavad tulemused on konkreetsed ja mõõdetavad. Ja kas kulud on reaalsed, vajalikud ja eesmärgipärased. See nüüd oli lühidalt kõik selle programmi kohta. Võibolla ma nii palju veel lisan, et eelmisel aastal oli 10 taotlust, mis esitati ja nendest 8 sai toetust. Ja nii et 80% oli see edukuse määr. Aga nüüd Läänemere piirkonna kodanikuühendustele on siis ka toetus. Seda nüüd administreerib meie peakontor Kopenhaagenis. Ja see on mõeldud kodanikuühiskonna tugevdamiseks ja vabaühenduste suutlikkuse tõstmiseks loode Venemaal ja Valgevenes. Ja siin on siis samuti vajalik 3 osapoole koostöö. Ja üks osapool peab olema siis Põhjamaadest, üks Balti riikidest või Poolast ja üks loode Venemalt või Valgevenest. Ja taotletav summa on siin kuni 67 000 eurot. Nüüd praegu ei ole täpselt teada selle aasta tähtaeg, aga arvatavasti toimub see mais-juunis ja me paneme selle info oma koduleheküljele ja sealt leiate ka linki siis sellele programmi kodulehele ja ka sellele elektroonilisele süsteemile, kus siis saab taotlust esitada. Ja nüüd Põhjamaade organisatsioonide mobiilsusprogrammist NOIM. Selle tähtaeg on jooksvalt läbi aasta, vähemalt sel aastal. Järgmisel aastal ma ei oska öelda, sellepärast, et see oleneb nüüd järgmise aasta rahastusest. Aga see on mõeldud siis ametnikele ja kodanikuühenduste esindajatele. Ja selleks, et siis käia kas siis õppekülastustel, koostöövõrkude loomisel või kohtumistel või siis Põhjamaade ministrite nõukogu organisatsioonide korraldatud konverentsidel. Ja siin on väga oluline see, et kui see programm huvi pakub, siis kõigepealt leida endale sobiv organisatsioon meie koduleheküljel asuvast nimekirjast. Ja edasi võiks siis saata mulle e-kirja, kus siis ära märkida külastuse eesmärk, siis külastuse paar ajavahemikku, mis oleksid teile sobivad ja inimeste nimed, kes siis külastusel osaleksid. Seejärel mina võtan siis kontakti selle organisatsiooniga ja peale seda, kui nõusolek vastuvõtuks on saadud, peale seda saab siis asuda taotlust täitma ja taotlusvorm on meie koduleheküljel olemas. Siin on nüüd kirjas, et see külastuse kestvus peaks olema minimaalselt 5 päeva, aga me oleme küll lubanud ka lühemaid külastusi, eriti siis, kui on tegemist lähiriikidega. Samas, kui külastatakse nüüd seda põhiorganisatsiooni, siis lisaks me soovitame külastada ka teisi asutusi, mis pakuvad huvi, et tekiks nagu selline laiem koostöö ja õppereis oleks kasulik. Toetus siis katab reisikulud turistiklassis kohaliku transporti ja lisaks majutuse ja päevaraha, millel on siis konkreetne summa, see võib olla kuni 134 eurot päevas. Ja võimalik on küsida 70% kogukuludest ja vabaühendused siis saavad küsida kuni 100% kuludest. Toetus ei hõlma palgakulu, konverentside osalustasusid, tõlkekulu, ruumide renti ega tehnika ostmist. Kõik muud kulud on aksepteeritavad. Ja
Kui nüüd tegemist on konverentsile sõiduga, siis see samamoodi peab olema Põhjamaade ministrite nõukogu või siis PMN-i allasutuse organiseeritud. Ja taotlemine on siis inglise keelne ja aruandlus samamoodi. Siin te näete minu kontakte. Kui teil tekib küsimusi, saate kirjutada, helistada. Vastan hea meelega. Venemaal teadolevalt see partner on siis välismaine agent, eks ole, koheselt. Ja Valgevenes praegu siit üldse keegi ei sõnda midagi nagu minapista. Kuidas see praegu no, mis, välja? Mis Valgevened puudutab, siis sellega nii, et tavaliselt ongi need kodanikuühendused resideerinud väljaspool Valgevenet. Et sealt koha pealt neid partnereid ei olegi olnud minu teada. Okei, nad on kuskil Poolas või Leedus? Nad jah, pigem on Leedus või Poolas. Ja loode Venemaal, no tegelikult on siin ikkagi õnnestunud, ma tean, koostööd teha ja nad ise esitavad ikkagi ka taotlusi nii, et see ikkagi on võimalik. Aga nüüd ma ei tea, kas neid tingimusi sel aastal muudetakse või mitte seoses Valgevene olukorraga, et seda siis saab näha varsti. Tere, aga minu poolt mõni palju tehnikat nüüd käes, aga ma katsun sellega hakkama saada. Tere, mina räägin siis Põhja-Baltimaade kunsti ja kultuuri valdkonna toetustest. Ma alustan mobiilsusprogrammi tutvustamisega, siis mul on veel üks kunsti ja kultuuri programm, millest ma räägin ja lõpuks ma hõikan maha ühe digivaldkonna toetusprogrammi vooru. Nii, mobiilsusprogramm on siis mõeldud selleks, et soodustada siis sellist kultuuri ja kunstivaldkonna koostööd siin Põhja-Balti piirkonnas, vahetada kontakte ja teadmisi ja suurendada siis huvi ja teadlikkust kogu meie kunstivaldkonna kohta. Mobiilsusprogrammial on kolm moodulit, ehk justkui nagu kolm erinevat toetusvõimalust. Et need on mobiilsus, reisituetused, koostövõrgustike toetamiseks mõeldud toetused, see on lühi- ja pikaajalised, ja loomeresidentuuride toetus. Ma räägin nendest kõigist eraldi. Aga see taotlemine toimub mitte läbi meie, vaid läbi Põhjamaade kultuuripunkti. Nordic Culture Point on selline tore organisatsioon, kes kõiki neid taotlusi siis vastu võtab. Ja seal on ka siis ekspertgrupp, mis moodustub siis 8 riigi valdkonna ekspertidest. Ja niis need tulemused siis sealt poolt ära hinnatakse. Kogu taotlemine on elektrooniline ja toimub inglise keeles. Et tegelikult meie nagu anname informatsiooni ja selle nende toetusvõimaluste kohta, et katsun aidata nii palju kui võimalik, aga siis kogu taotlemine ja aruandlus toimub läbi nende. Nii. Ja esimeseks toetusmooduliks ongi siis reisitoetus, mis on antakse individuaalselt. Ja see on siis mõeldud kõikidele loomeisikutele ja just selleks, et siis teha koostööd oma kolleegidega Põhjamaades Baltikumist. Ja selleks võivad olla siis näitused, osalemine erinevates töötubades, näituste korraldamine, etenduste andmine ja ka uurimustööde jaoks. Ma mainisin, et see on individuaalne, aga siiski on võimalik reisitaotlust taotleda gruppidel, aga taotlus tuleb anda sisse ikkagi individuaalselt, et kui teil on mingi kollektiiv, kes tahab teatud biennaalist või tantsuetendusest või mingist projektist osa võtta, et siis selles taotluses peab lihtsalt ära nähtuma sende gruppi liikmete omavaheline seos. Ja see reisi pikkus võib olla kuni 14 päeva. Ta katab nii reisi kulud kui päevaraha. Et siin on lihtsamaks kõikidele taotlejatele tehtud, et need on nii-öelda fikseeritud kulu. Et kui te sõidate Tallinn või ütleme nagu Eestist
Taani, siis on selleks üks määr, Eestist Helsingisse või Soome on teine määr ja kui näiteks Lätti, siis on kolmas. Et see on taotlele hästi, hästi mugavaks tehtud. Ja hästi oluline on silmas pidada seda, et kui siin taotustähtaeg on näiteks nüüd siin veebruaris, siis teie projekt ei tohi alata varem kui 8 nädalat pärast taotustähtaega. Et nii-öelda nagu järele ulatuvalt siis toetusega oma projekte katta ei saa. Ja siin on need tähtajad välja toodud. Ma tõin siin kella ka, et tavaliselt on see, kui on kuupäev, siis see tähendab, et on viimase minutiga päeva või sellel kuupäeval, aga siin on täpselt keset päeva kell 15.59 ja nüüd on juba siis jaanuaris, märtsis lõpus ja septembri lõpus. Nii, koostövõrgustikud. Koostövõrgustikud võivad siis ka taotleda oma tegevuste jaoks toetust. Siingi kõik loomeisikud on oodatud taotlema, organisatsioonid, teadlased ja ikkagi selleks, et seda kultuurivalkonna alast koostööd siis nii-öelda nagu tugevdada ja soodustada, et meil tekiksid sellised meie piirkonnas sellised tugevad partnerlused. Ja tõesti, et need piirid on päris laiad. Aga siin on nüüd selline sisuline erinevus, et on võimalik taotleda 9 aastaks ja ideaalis siis 3 aastaks. Nüüd enam 3 aastaks ei jõua. Praegu siis see programm lõpeb 2023, eks siis ole näha, mis peale seda hakkab toimuma. Aga kui on lühiajalised koostövõrgustiku taotlused, siis seal kaetakse kuni 70% eelarvest ja kui on pikaajalisemad tegevused, kus on võrgustiku tegevused läbi mitme aasta plaanis, siis eelarve või toetus katsab siis poole nendest kuludest. Ja siin on ka taotlustähtaeg. Tähtajad välja tuudud 24. veebruar ja 20. september. Ja pikaajalised samuti siis 24. veebruar, et pikaajalisi taotlusi või projektide taotluse võetakse siis vastu korda aastas ainult. Ja siis sisu erinevused siis pika- ja lühiajaliste koostövõrgustike puhul on see, et kui lühiajalised koostövõrgustikud tegelevad just kui nii-öelda enda koostöö siis paikaseadmisega, et tekiks need koostöösuhted, et tekiks selline pikaajaline võimalus pikaajaliselt läbi käia ja see võrgustik nii-öelda on väga palju suunatud nii-öelda nagu sissepoole enda tegevustele. Siis pikaajaliste koostöövõrgustike puhul on just see, et see, nad peaksid siis oma tegevuses ka nii-öelda nagu laiemale üldsusele teada andma või see tegevus peaks olema siis kommunikatiivne. Ja siin jällegi, nagu kõikide mobiilsustaotluste puhul peab olema vähemalt 3 riigi osalus, bilateraalseid tegevusi ei toetata, et kas siis on 1 Balti riik või 2 Põhjamaade riiki või siis vastupidi, aga neid võib olla ka loomulikult rohkem. Ja jällegi on see 8 nädala kriteerium, et kui tähtaeg on siin 24. veebruar, siis peate ise arvutama, et millal teil on see kõige varasem aeg, millal te võite oma tegevustega alustada. Nii, kuhu poole ma pean seda? Paremal ei läinud. Nii ja kolmas mobiilsusprogrammi moodul on siis residentuurid, mis võimaldab siis residentuuridel enda juurde kutsuda loomeisikuid päris pikaks ajaks, 8 kuni 4 kuuks. Residentuuril on vabadus, siis ise need loomeisikud valida ja kutsuda. Ja residentuur peab siis kindlustama selle, et nende loomeisikutel oleks siis elamis- ja rahustöötamise võimalused. Ja loomulikult on toetuse või taotluse puhul suur pluss, kui see võimaldab siis nendel loomeisikutel
ellu viia sellist uuenduslikku kunstilist tegevust ja loomulikult ka siis luua kontakte oma kolleegidega. Nii, ja mul oli üks slaid veel, läksin sellest liiga kiiresti vist üle. Et oluline on siin võib-olla välja tuua veel see, et residentuuride toetusvõimalusega on siis võimalik taotleda siis nende loomeisikute elamise sõidukulusid, isegi maksta toetust loovisikutele kogu selle residentuuri ajal ja ka teatud siis halduskulusid, mis tekib residentuuri korraldamisega siis katta. Ja see taotlustähka on nüüd üsna pea 11. veebruar. See on nüüd mobiilsusprogrammis kõik. Väga sarnase pealkirjaga toetusprogramm on ka kultuuri- ja kunstiprogramm. Ma tutvustan seda ka. Siin on nüüd, alustuseks võib-olla ma ütlen kohe ära, et selle programmi puhul nad on sisuliselt päris sarnased, aga kultuuri- ja kunstiprogramm võimaldab siis toetusid taotelda ka produktsioonidele. Ja et kõik on siis, mis on uued ideed või kontseptsioonid või protsesside arendamised, et siis on see programm sobilik. Aga siin on üks väga suur põhimõtteline erinevus eelnevate programmidega on see, et seal peab olema väga tugev Põhjamaade fookus. Et kui siin Eestimaal Pärnus midagi korraldada, et siis tasuks eelnevalt enda projektile otsa vaadata küsida, et mis on see väärtus, mida saavad sellest projektist põhjamaalased põhjamaa riigid. Et see on väga oluline. Ja teine oluline tingimus on ka see, et projektid, mis on selle programmi alt toetus saanud, need peavad olema ka väga kommunikatiivsed jällegi, et selles projekti nii-öelda tulemusest peaks siis või tegevustes peaks siis nagu selline suurem üldsus või avalikus siis saama teavitatud. Nii, jah. Ja suur põhimõtteline erinevus siis ongi kultuurimobiilsusprogrammi ja kunsti- ja kultuuriprogrammi puhul see, et kultuuri- ja kunstiprogramm see on antud ühekordseks, esmakordseks tegevuseks, et siis esitadegi kas siis mingit teost või mingisugust koostövormi. Et mobiilsusprogramm on just suunatud sellele, et pikemaajaliselt siis luua neid koostöövõrgustike. Siin on minu kontaktid, kui teil on mingid küsimusi, tahate täpsustada midagi, et minu poole võib alati pöörduda, aga nagu ma mainisin, et siis kogu taotlemine toimub läbi Põhjamaade kultuuri punkti. Just. Ja nüüd ma hästi lühidalt hõikan ära ühe avatud taotlusvooru, mis puudutab piiriüleseid digiteenuseid. Et see on juba tähtaeg juba kohe, aga ma ikkagi lühidalt tutvustan seda, et selle toetusmeetme eesmärgiks on toetada ettevalmistavaid tegevusi piiriüleste ühisprojektide, toodete, teenuste kavandamiseks. Ja need puudutavad kolme põhilist valdkonda, kas on siis piiriüline need on õppimisvõimalused, töötamisvõimalused või siis ettevõtlusele suunatud tegevused. Ja siin jällegi otseselt meie neid taotusi läbi ei vaata, ka väga ei nõusta tegelikult, aga vahendame seda informatsiooni ja taotus tuleb esitada siis Norra digitaliseerumisagentuuri. Ja see on esmakordne, loodetavasti need toetusmeetmed jätkuvad, aga seda me veel täpselt ei tea, et seda infot siis meie käes saab jooksvalt. Kõik on minu poolt. Kas teil on küsimusi? Kõigepealt, et see võrgustike loomine selles
konkreetne näide, mul siin üks selline kultuuritegelaste koostöö kobar käib koos, eks ju, ja nad täna otsivad tõsiselt võimalusi, kuidas näiteks Pärnus luua see võime, et loov Euroopa, eks ole, vahendid, mis on, kus on liiguvad märkimisväärsed rahad, eks ju, ja kuidas luua võimet pääseda sinna ringi, ja seal üks tingimus on see, et sul peaksid olema üle-euroopalised võrgustid, et sa sinna üldse kvalifitseeruksid, et kas nende meetmete kasutamine sellel eesmärgil, et me loome, et kas sellega on mingid kogemusi, kas see tundub nagu arukas tee ja lähendada? Ja meil otseseid nagu, see on väga hea küsimus, see on suurepärane küsimus sellepärast, et tegelikult meie mobiilsusprogrammid on just selliseks nagu rohujuure tasandi toetamiseks, et kus need võrgustikud saavadki hakata nagu tekkima. Et ainukene asi, mis teil peab olema muidugi, et teil peab olema see potentsiaalne partner, kellega hakata neid läbirääkimisi pidama, neid ütleme neid suuri loove Euroopa projekte ette valmistama, sest ma tean, need on väga keerukad projektid ja need nõuavad väga suurt sellist kompetentsi, et sul peab juba olema töötav, ütleme, noh, mingisugune võrgustik olemas. Et see mobiilsusprogramm, ütleme niimoodi, et ma soovitaksin kindlasti kaaluda, et nüüd olenebki, kuidas on finantsilised võimekused, eks ju, et see lühialline koostöö võrgustiku toetust on võibolla lihtsam taotleda teda, aga kindlasti, kui te tahate, kui teil on selline pikaajaline vaade, et siis ma soovitaksin ikkagi seda pikaajalist koostöövõrgustiku toetust taotleda, sest et kui teil juba tekib see võimekus seal ütleme teisel aastal, ütleme suuremate Euroopa projektides nagu osaleda, siis tegelikult te võite ju paraleelselt oma nagu tegevusi jätkata, et üks ei välista teist. Seda ma tahtsin teada, et seal üks ei välista, et kuna mitte kõik Põhjala riigid ei ole Euroopa Liidu riigid, et kas seal mingit nagu klimpi sees ei ole? Ei. Võt ma nüüd loov Euroopa taotustingimustegi ole väga nagu kursis, aga minu arust sinna võivad ka applikeeruda riigid, kes ei ole otseselt Euroopa Liidu liikmed võid olla. Lõpus võrgustik on võrgustik. Just, absoluutselt. Aga lihtsalt, et kui te tahate seda võrgustiku hakata looma, siis selleks on see mobiilsusprogramm suurepärane võimalus. Et see võimaldab tegelikult ka nendel väikestel MTÜ-del kunstiorganisatsioonidel kasvada võimekamaks. Just, siis te kuulete mis teile. Ja siis mul jäi lihtsalt kõrve, kas Põhjamaadel mingil põhjusel on jäänud kuidagi nimetamata nende loovisikute hulgas nagu muusikud, et kas seal on mingi liigel põhjus või nad on... Ei, siin on lihtsalt, mul on toodud näited, et muusikud sobivad loomulikult siia see kriteeriumi jälle. Ei, muusika produtsin ja on ka, aga... Ja või ka loovisikud. Just. On teil veel küsimusi? Sest meil peaks olema peale minu ettekannet nüüd... üks residentuuri ei ole veel. Aha, siis ma rohkem ei võta moderaatori rolli, vaid annan sõna ikkagi Kristerile. Aitäh teile. Nii, ja oli jutuks, et peaksime rääkima siis mingist kogemusest ja käisime me Pärnumaa sotsiaalvaldkonna töötajatega siis tõepoolest läinud aasta novembris Islandil ja Norras siis uurimas sealset sotsiaaltöökorraldust. Ja kui Kersti tuli mulle selle jutuga, et noh, et sa peaksid sellest midagi rääkima, siis ma küsisin, et mis ma siis räägin, et noh, et käisime ja torest ütles, et räägi emotsioonidest, et mida see asi põhjustas või tekitas. Ja sest noh, tõepoolest, ega ma ei hakka teile ümber jutustama, mis seal kõik juhtus. Aga ma võtsin selle kava ette. Noh, muidugi esimene emotsioon, mis praegu kõigi selliste asjadega on, muidugi Kersti mäletab, mitu korda me seda edasi ja tagasi ja kuhu kõike nagu lükkasime, eks ju. Ja noh, kogu selle asja organiseerimine tõepoolest on paras peavalu nüüd selle ajal. Aga lõpuks me sinna siis ikkagi jõudsime. Noh, parim hetkeks ole reisida Islandile on november.
te valiksite alati selle aja, kui te saaksite valida. Ja meie sinna siis täpselt nagu sattusime. Ja noh, kui emotsioonidest rääkida, esimene emotsioon on see, kui sa saad islandlastega kokku ja siis nad räägivad, mis neil seal kõik on, siis noh, Eestist tulles on, see on ikkagi väga haruldane emotsioon minna riiki, mis on veel väiksem kui Eesti. Et seal on nagu nende omad nagu mured ja värgid, eks ole, aga sa vaatad, et ohoho, et kuidas nad nagu majandavad ja kui tublid nad seal tegelikult on. Teine asi, mis võib-olla, mis mina näiteks sain kaasa, olles küll üsna palju nagu maailmas nagu ringi reisinud, siis noh, Island oli minu jaoks olnud kogu aeg selline nagu, noh, nagu ei olnud minu valikutest, sest mulle kogu aeg tundus, et siin on väga keeruline minna. Et see on ikkagi kuskil väga kaugel, sinna hästi nagu ei pääse. Ja see avastus, et noh, see on Riiast 4 lennutunni kaugusel väga mugavasti kättesaadav, oli ka nagu teadmine, et noh, läheks teine kordki. Ja noh, mitte novembris on tingimata. Aga kui nüüd minna selle ametliku programmi juurde, siis esimene võib-olla emotsioon, kui me siis olime Reikjavikis, siis asutuses, mida võiks siis nimetada kodutute meeste varjupaigaks, kus siis võeti tänavalt varjule siis kodutuid mehi, nagu nimigi ütleb. Ja noh, see ei olnud isenest meie jaoks midagi uut, et kodutud mehi tuleb nagu külmal ajal varjule võtta. Küll oli nagu noh, selline aha-elamus selle koha peal, et kui me küsisime, et kuidas on siis seal nagu selline alko- ja narkopoliitika. Ja siis seal olid noh, kaks niisugust üsna õhukest naisterahvast, kes kogu seda asja seal pidasid ja kes ütlesid, et noh, vannitoas võib panna. Noh, nii, alkot kui narkot ja siin on süstlad ja värgid ja noh, et kõik. Siis nagu oli ikkagi see esimene hämming meie inimeste oli üsna suur, et mis mõttes on, et kuidas te niimoodi saate. Et, sest me teame meie nagu praktikaid, kus meil on siin Pärnus ka, eks ole, nagu seda sorti kohti, mida me nimetame siin ellitavalt kollide kompaniiks, eks ole, kus siis juba rahvast koguneb ja kus on niisugused reeglid, et kui sa pead ikkagi nagu olema silmaga nähtavalt nagu kaine peaga, et sa sinna sisse pääsed ja noh, seda sorti reeglid. Aga seal oli jah, see kõik nagu selline vaba. Ja noh, tekis küsimus, et jumaluke, kuidas te saate, mis seal kõik juhtub, eks? Ja need prouad ütlesid, et väga vähe juhtub ja noh, kui juhtub, siis me kutsume politsei ja siis tuleb politsei ja korraldab selle ära ja... Ja me noh, jõudsimegi tegelikult sinna kohta, eks ju, et nad ei võta enda lahendada nagu kõiki muresid. Et nagu seda narkomuret eks, lahendavad mingi teised inimesed, kelle töö on seda lahendada. Et nende töö on panna need inimesed ulu alla ja seda nad teevad. Et noh, see oli selline üllatuse nagu koht. Noh, vaevalt, et meil nüüd kohe hakkab asi kuskile sellisesse suunda liikuma, aga oli huvitav näha. Et nii saab ka ja tundus sellel asjal nagu pärast mõningast järele mõtlemist olema täitsa nagu mõte sees. Siis teine koht, mida me seal Islandil saime näha, oli siis selline vahva väike kontor, mis tegeles siis sotsiaalteenuste tehnoloogiatega. Eks siis nad olid pannud paar toredat tütarlast tööle, kelle ülesanne oli siis otsida mööda maailma taga erinevaid tehnoloogilisi lahendusi, mis aitavad ütleme sellist koduhooldust ja laiemalt mingist vanurite hoolduses nagu tehnoloogiliselt edasi. Ja jällegi noh, see üllatuse koht on selle koha peal, et noh, heakene küll tabletirobot, noh, selle peale võib ju tulla, et noh, vanad inimesed kellel on mälu probleemid, et kas ma võtsin selle rohu ära või miks ma pean veel võtma või mis seal kõik nagu juhtub, et on targad inimesed mõelnud välja, eks ole sellise masina, mis siis seda rohtu neile õigel ajal annab, neile seda meelde tuletab, kuni sinna maal, et teeb selle pakendi lahti ja ühesõnaga võimaldab seda kõike teha. Ja siis nad püüdsid seda vigurit käima ajada seal oma süsteemis. Et see, tundub, et miks ka mitte,
niisugused asjad, ma tean, et soomlased neid ehitavad ja toodavad. Eestis on see nii-öelda vabal turul, et kui sa tahad ise raha eest minna osta, kalli raha eest, siis sa saad, aga sellise kättesaadava teenusena ta eda väga ei oleks. Aga mis oli nagu vahva vigur oli see, et nad samamoodi siis olid võtnud kasutusele sellise, kuidas me siis ütleme, niisuguse kaugkohaloleku või läbi ekraani suhtlemise siis süsteemi nende koduhooldusel olevate vanuritega, kus meie tavaline hirm on see, et noh, need vanad inimesed ei saa ju hakkama selle arvuti ei käima ega kinnipanemise ega selle kasutamisega. Aga kui sa ikkagi võtad kasutusele noh, hästi intuitiivse, hästi selgelt nagu nähtava ja sellise nagu spetsiaalselt selleks disainitud tarkvara, siis selgub, et see on ikkagi võimalik. Ja see hoiab nagu selles koduhoolduses meeletult aega ja seda sõiduressurssi kokku. Sest sa saad tegelikult ikkagi siis nagu läbi selle arvutiekraani põhimõtteliselt aru, kas see vana inimene on nagu, mis seisundist on, eks? Et kas ta on nagu adekvaatne, kas temaga on kõik hästi ja sa saad seal pealt teha selle otsuse, et kas sa pead nagu kohe minema teda vaatama või sa saad seda teha nagu mingi hetk hiljem ja nii edasi, et see tegelikult tundus, et annab tõepoolest üks mõistliku ressursi kokku hoida. Ja sealt tõepoolest nagu, noh, ma võin öelda, et me võtsime oma nagu mingisugustesse sellistesse innovatsiooniprogrammidesse, mida me siin kohalike omavalitsuste ja ettevõtete vahel püüame käima ajada. See teema on täna nagu mingites projekti lähte ülesannetes kirjas, et me peaksime tegelema niisuguste innovatsioonidega ja tegelikult ka sihtgruppi digipädevuste arendamisega. Meil on siin Pärnu kolledži juures olemas üks suurepärane nähtus nagu Väärikate ülikool, mis siis korjab kokku siin täis saale vahvaid seeniore, kellele siis õpetatakse kõige erinevaid asju. See tundub olevat hea instrument ka nagu nende inimeste digipädevuste arendamisel ka selles olukorras, kui nad ühel hetkel vajavad mingit abi või hooldust, et seda on neile lihtsam nagu anda, et sealt sellist inspiratsiooni tegelikult tuli, eks ole. Ja kui ma nüüd jätaksime selle Islandi nüüd sinna paika, sest et nagu siin just öeldi, et kaks riiki peab olema, et siis räägime teisest ka, siis me jõudsime otsapidi Norra. Ja Norras me olime siukse koha peal nagu, mis selle koha nimi oli, Knarvik. Siuke vahva väike linn, mis tuli, oli Knarvik, onju. Ja seal oli siuke lugu, eks ju, kus noh, natuke nagu Eesti sarnane olukord, et kogu elu jooksb kokku suurde pealinna seal, selles regioonis siis nagu Oslosse, eks? Need oli Bergeni teema, jah. Et need olid need meie teised sõbrad, kes kõik Oslosse tühjaks jooksid. Ja need jooksid nagu Bergenisse, eks? Ja siis seal oli siukene hästi nooruke, väga entusiastlik volikogu esimees või linnapea või kuidas neil käib see süsteem seal natuke teist rada kui meil, eks? Kes samal ajal oli nagu väga kogenud, nii et mul tundus, et ta alustas oma poliitilist karjääri ikka kuskil nagu lapsepõlves. Ja samas mõjus väga siukse enesekindla ja asjalikuna, kes siis oli võtnud ette, et nüüd me siis teeme, tema oli selle linna siuke suur kasvuprogramm, et kui meil siin täna, eks ole, nagu avaliku sektori toetamises rahandusministeerium ütleb, et me toetame kahanemisega kohanemist põhiliselt. Et pakkige oma asjad vaikselt kokku siin ja katsuge elada sellega, et teid on järjest vähem. Siis seal oli siuke hästi entusiastlik juht selle asja eesotsas. Mul isiklikult, isiklikult mina siuke vana skeptik juba vaatasin, et kas see nüüd on, saab tõsi olla. Aga plaanid olid väga vahvad. Ja me leppisime kokku, et me läheme 10 aasta pärast vaatame, et kas on siis saanud nagu suur linn sinna. Et nad olid tõepoolest seal teinud vahvaid asju, vahvaid plaane ja loodame, et neil läheb hästi, et on põhjust vaatama minna tagasi. Nii et seda, siuksed emotsioonid ja ma ütleks, et niisugust reiste puhul ikkagi, ilmselt ma ei ole väga originaalne, selle peale on teised ka tulnud, aga seda ei tohi väsida nagu kordamast, et,
et sa ei käi seal kohtumas mitte ainult nende teiste sõpradega, sa käid nagu iseendaga ka kohtumas seal. Et sul on sellise reisimise ajal, sul on aega suhelda inimestega, kellega sa muidu suhtled sellises igapäevases argirutiinis mingi hirmsa nagu hirmsa kiiruga. Et mina kohtusin seal taas ühe selliga, kellega ma, kui ma olin nii pikk, eks ole, kellega ma laulsin poiste kooris, koolis koos, ta oli minust paar aastat noorem. Ja nüüd me saime kokku, temast oli saanud Pärnu linna valitsuse sotsiaalosakonna juhataja ja minust siis selle kupatuse juhataja siin ja me saime tunde rääkida, me saime uuesti tuttavaks ja me saime väga palju põnevaid mõtteid vahetada ja see, mis me saime sealt nii-öelda juurde, selle nagu vahetamine, see on tegelikult see asja nagu tegelik sisu lõpuks. Et see ajafaktor, et sul tekib mingi teistsugune ajaressurss ja mingi teistsugune suhtlus nende inimestega, kui võib-olla tavapäraselt on. Nii et reisige, see on hea. Aitäh! Aitäh, Erik! Kas on küsimusi Erikile? Mul lihtsalt üks mõte on saab sellele, et mis on Norra linna nimi? Gnarvik. Gnarvik. Jah. Mulle jäi, kui tahtsin, et seal elab Luarvik. Aga ma ei tea täpselt, kas elab. Nii, aga aitäh! 3,5 aastaga kogunenud 190 regulaarset saatejuhti, mis teeb meist Eesti suurima raadio, kuigi tegu on ikkagi ütleme suhtes nagu sellise niši kultuuri platformiga. Ja lisaks veebiraadio tegevustele me korraldame erinevaid sündmuseid, nagu kontsertid ja peod, mida oli rohkem kuni aasta 2019 lõpuni arusaadavatel põhjustel. Meil on paralleelselt töötamas ka plaadifirma, mis annab välja kohaliku muusikat ja nüüd see residentuur, millest ma täna räägin, oli kolmas, mida me korraldasime. Ehk siis heli residentuuri eesmärk on kokku tuua erineva taustaga teine teisele üldjuhul parem mitte tuttavad olnud muusikud või kunstnikud, et nad siis teatud ajajooksul koos töötaksid, teine teisega kogemusi vahendaksid ja selle koostöö tulemusel on siis alati tekkinud ka heli teos või mingisugune etenduskunsti teos. Ja nüüd möödunud aastal tegime seda koostöös Nordeniga, mis oli väga hea kogemus ka nagu koostöö partnerluse mõttes. Varasemalt me oleme teinud koostööd nii British Councili kui Baltic American Freedom Foundationiga. Ja kui British Councili puhul oli oluline, et kaasatud oleks kohalikud venekeelsed artistid, siis Baltic American Freedom Foundationi puhul oli oluline, et oleks kaasatud üks Eesti ja üks Ameerika Ühendriikide artist ja Nordeni puhul oli siis tingimuseks vähemalt poolte Baltikumi artistide ja poolte Põhjamaade artistide kaasamine. Ja praegu vaatan. Ja et siin all on näha, et me alustasime siis mai kuus taotluste vastuvõtmisega. See tähendab seda, et meil oli korraldatud nii-öelda open call, ehk siis kõikidel oli võimalus esitada meile soov ja enda materjalid selles residentuuris osalemiseks. Tingimused olid seal motivatsioonikiri ja varasem kogemus sarnaste projektidega näited oma tehtud tööst. Ja me saime tegelikult, ma ütleks isegi üllatavalt palju taotlusi. Kui ma ei eksi, siis neid oli 70.
mis ühelt poolt ületas meie ootused, teiselt tegi väga keeruliseks selle valikuprotsessi, sest ka tase oli tegelikult väga kõrge ja muuhulgas kandideeris ka artisti, kes on juba väga nimekad. Üks nendest on siin nimekirjas välja toodud ka Jaak-Veino Kalevi, kes on küll Soome artist, ta resideerub peamiselt Kreekas, aga on tänaseks teinud rahvusvahelist karjääri tõesti globaalselt. Ja teised valitud artistid olid Selma Lindorfs, kes on samuti Soomest, ja Elian Tulve ja Rando Arand, kes on Eestist. Ja mida me veel jälgisime nende artistide valiku puhul ja üldse nagu Ida Raadio tegevuses alati jälgime, on lisaks ütleme siis nagu artistlikule kvaliteedile ka sooline võrdsus, et oleks esindatud võrdselt projektides nii mehed kui naised. Aga seal juures ei teeme kunagi ka nagu kvaliteedis alla andmisi. Ja teine oluline aspekt on see, et artistide profiilid oleksid võrdlemisi erinevad, et Selma Lindorfsi peamine instrument on kontrabass. Rando Arand tegeleb elektroonilise muusikaga. Jaak-Veino Kalevi ka elektroonilise muusikaga, aga lisaks ka siis nagu vokaallugude kirjutamisega ja popmuusika tegemisega. Elian Tulve on samamoodi popmuusika tegelikult põhiline bänd, millega tegeleb on nüüd see nagu see country pop bänd. Siis tingituna sellest, et Nordenil olid sellised kriteeriumid selle residentuuri programmis, mis üleüldse on väga-väga tore, et selline programm on olemas. Residentuurid on väga meelepärane formaat väga paljudele kunstnikele, et sa tõesti lähed pikaks perioodiks, sul on tagatud majutus, tihti stipendium, nagu ka meie puhul oli toitlustus, head tingimused ja et sa saad keskenduda ilma mureta loomingule. Ja ka see 20 periood, mis siis artistid koos olid, et see on tõesti siuke aeg, et juba nagu jõuab ühtest ära teha. Mul ei ole siin hetkel täpsemalt neid tegevusi kirjas, aga esmalt nad siis veetsid aega sellises kunstnike residentuuri hoones nagu Maajaam, mis asub Lõuna-Eestis, kus nad siis vaheldumisi muusika kirjutamisele, saunas käimisele, hobuste ja ponnidega mängimisele ja sööki tegemisele tegelesid muulgas siis ka nagu teineteisega tuttavaks saamise ka, et kui siin kuulete hulgas on kedagi, kes ka residentuure korraldab siis või soovib neid tulevikus teha, siis ma väga maa ja soovitan partnerina, et seal on väga toredad ka kohalikud projektijuhid ja väga nagu selline tugev ja läbimõeldud koht. Siis tulid nad sealt tagasi Tallinnasse, kus neil oli siis vaheldumisi nii aega olla stuudios, tegeleda selle materjaliga ja täiendada seda materjali, mida nad juba maajaamas olid hakanud looma. Ja lisaks oli neil nädal aega erinevaid töötubasid, kus juures seda me isegi ei kirjutanud projekti sisse, aga meil õnnestus teha niimoodi, et need inimesed, kes neile Tallinnas töötubasid andsid, ei olnud ka ainult eestlased. Et me leidsime nii Eestis eleva ukrainlase kui britti kui nii edasi, kes siis veel said nagu seda rahvusvahelisuse kogemust sellesse projekti lisada. Selle kogu residentuuri siis toetajad kõige suuremas mahus oli siis Nordic Councils of Ministers, aga ka Eesti autorite ühing ja Eesti kultuurkapital. Nüüd selle taotlusprotsessi kohta,
väga arusaadav, väga loogiline, väga lihtsasti täidetav, et tegelikult see on hea näide, mida võiksid ka nii mõnedki Eesti taotlus vooru eeskujuks võtta, et see, et see asub onlainis, see ei pea alla laadima mingisuguseid faile ja siis täitma, saatma väga nagu mugav ja usaldust tekitab. Ja mis üldiselt Nordeni taotluste puhul on ka super sümpaatne, on see, et seal on sellised kontrollküsimused, mis ma saan aru, et tegelikult ei mõjuta lõpuks komissioni poolset otsust, aga seal näiteks küsitakse, et kas tegeletakse soolise võrdõiguslikkusega, kas jälgitakse kliima ja keskkonnasõbralikuks olemist ja edasi, et selline nagu nügimine oluliste teemade suunas ilma, et see siis vähendaks või suurendaks neid toetuse saamise võimalusi, on ma arvan nagu võrdsema ja parema ühiskonna loomisel väga sümpaatne viis, kuidas seda teha. Ja ainuke asja, mis mul võibolla häiris, oli see, et ei saanud pärast uuesti sisse logides alla laadida seda taotluse PDF-i, et selle pidi eraldi küsima. Aga kõikidele küsimustele, mis iganes tekkisid, vastati väga kiiresti, väga sõbralikult, väga niimoodi kaasavalt ja toetavalt, et kuigi aruandlusprotsessi ma selle projektiga ei ole veel läinud, siis ma usun, et ka see tuleb sujuv, et jah, tõesti ainult kiidusõnu oskan selle kohta öelda. Ja ega tegelikult mul ei olegi rohkem midagi lisada selle projekti kohta. Ma võin vastata, kui teil on küsimusi saamoodi selle taotusprotsessi kohta hea meelega, et minu poolt muidu aitäh. Aitäh, Natali. Kas teil on küsimusi Natalil? Kui ei ole, siis tänamme. Ja järgminen on Lastekaitseliidun koordinaator Aleksandra Munts-Avajoe. Tere tulemast. Tere päevast kõikidele. Kas mind on kuulda praegu? On küll, jah. Väga hea. Minu nimi on Aleksandra Munts-Avajoe, töötan MTÜ Lastekaitseliidus ja koordineerin programmi kiusamisest vabaks koolides ja lasteaedades üle Eesti. Et selleks, et edaspidis, et 10 minutit oleksid rohkem aru saadavad, millest ma hakkan rääkima, ma mainin see, et programm kiusamisest vabaks on tulnud Eestisse Taanist. Et selle initsiaator oli Taani kroonprintsess Meri ja teised riigid nagu Eesti või Island, nad lihtsalt adapteerusid see programm ja tõid oma riikidesse. Ja mind alati vaimustas see, et kuidas ühe inimese idee võib mõjutada ja nii palju muudatusi teha. Et kui ma tulin tööle, siis ma tahtsin, et Taani kroonprintsess tuleks kunagi Eestisse ja vaataks, kuidas siin Eesti õpetajad ja lapsed viivad ellu see programm, mida prinsess lihtsalt oma peas ideena mõtles välja, aga muidugi pärast teadlased juba arendasid seda. Ja teine mõte, mis mul oli, et kuidas siis see programm on teistes riikides kasutuses on, et mida nad seal teevad Islandil ja Taanil, et kuna meid rahastab Haridus- ja Teadusministeerium, siis kõik raha läheb otstarbeliselt koolide ja lasteaedade toetamiseks Eestis. Selleks rahvusvaheline koostöö, see ei ole põhitegevus ja me ei saa seda kasutada selleks. Et Norden oli tegelikult meie jaoks ainuke võimalus, et üldse seda rahvusvahelist koostööd teha meie tegelikult partneritega, kes meil on. Et ma kohe jagan veel esitluse, siis on paremini näha, kuidas me ajaliselt tegime ja mida me tegime. Et mina nagu teie käisin 2 aastat tagasi infopäevale ja minu jaoks on kõige tähtsam enne projekti kirjutamist oli veenduda ise ennast, et mul on vaja seda. Et minu
jaoks niimoodi, et kui ma ise ennast veendan, siis teised asjad on palju kergemini. Ja peale seda infopäeva ma nägin, et me sobime sinna taotlemiseks ja ma kirjutasin kaks kirja oma partneritele, Taani ja Islandile ja tegelikult neid veenda ka ei olnud vaja, et nad väga kiiresti vastasid, et teeme. Ja siin ma mainin see, et ma soovitaks võib-olla enne taotluse koostamist alguses teha need kinnituskirjad, et partnerid on nõus projektis osalema, mis on nende roll ja mis kulud on jaotud, kes mille eest maksab. Et kui sellised kinnituskirjad on tehtud enne taotlemise kirjutamist, siis on palju kergem edasi juba kirjutada, sest siis on eesmärk juba paigas, partnerid kindlasti lähevad kaasa, siis on kindlus, et te ei kirjuta pärast, no, ei olegi partnerid. Et kahjuks mina ei leidnud selle kinnitusvormi, mitte kinnitusvormi, jah, kinnituskirja vormi kuskilt, ma pidin seda ise välja mõtlema. Et aga ta, ma see pärast näitangi siin ekraanil, et kui ta tuligi välja selline, et poolteist on neli lehte ja eesmärgid ja partnerite rollid ja jalgirjad, ega muud ma sinne ei pannud. Ja veel mainin siin, et kui te taotlete, siis peale seda, kui te taotlust esitasite, jätke endale 3-4 kuud veel, et te esimesed tegevused alustaksid 3-4 kuud peale seda, kui te taotlust esitate. Selle pärast, et otsuseks läks üks kuu, nagu te näete, siis raha laikus veel 3 nädala pärast. Et ärge planeerige kohe alustada tegevust. Siin on siis meie partnerid, kellega me tegime koostööd 1+2, üks valtsiriik ja kaks Põhjamaa riiki, Taani ja Island. Need olid minu jaoks kõige keerulisemad küsimused taotlusest, sest ülejäänud olid no, lihtne vastata, kui sa tead, mida sa tahad teha. Et kirjeldustegevus, et see on loomulik, et sa tead, mida sa tahad seal kirjutada, aga võt need olid minu jaoks keerulised. No näiteks, kuidas minu projekt on Lätsiga ja Leeduga, no ma kirjutasingi, et ei olegi seos, tauselt kirjutasin, ei hakka mitte midagi välja mõtlema. Või näiteks samamoodi, et näiteks meie programm oli eesmärgiks laste tervis ja heaolu ja kvaliteetne haridus, aga no, meil ei ole lihtsalt seal eesmärgi kliimamuutustega tegeleda või vaesust maailmas võita, et kõik eslikud arengu eesmärgid kindlasti ei ole teie projektis. See ei olegi võimalik, et ükski projekt ei saa kaata neid kõik eesmärke. Et kui teil on oma eesmärk, mida te tahate teha laste jaoks või ühiskonna üldiselt jaoks või looduse jaoks maailmas, see ongi teie kitsas eesmärk ja ärgi ehmatagi neid küsimusi, et kuidagi on vaja leida neid sõnu, et oma eesmärki kaitsta selles projektis. Ja meie toetust oli 13 200, mina määratan vist see oli enam vähem maksimaalne summa. Ja tegevused, nagu mul on siin kirjas, et me planeerisime auguses teha konverents Islandil, teha konverents Tallinnas ja ma lühidelt praegu räägin ja teha seminaarid ja töötoad Taanis ka. Aga kõik see meil edukalt ebaõnnestus, sellepärast, et kõik need lennupiletsid olid tühistatud, kohtud ei tohtinud olla ja siis ma kirjutasin kirju Nordenile, et mida teha. Et siis mulle lubati, et kui me leieme teised meetmed, et eesmärki saavutada ja seda me aruannes seletame, siis me saame toetust mitte tagastada, aga kasutada siit otstarveliselt. Ehk mida me siis tegime lõpuks? Me tegime 10 online seminaari, me tegime neid Teamsis ja Zoomis, kus me kohtusime partneritega, neid seminaari rohkem korraldasid Taani ja Islandi partnerid, aga me tegelikult nad olid sellised sisulised, väga head koostööseminaarid, kus me jagasime oma kogemust, kus me rääkisime, kuidas meil Eestis programmi kasutada, kuidas teistest riikidest,
sest asjalikud, loogilised, mõnikord igavad, nagu online seminaarid, nagu nad on. Aga nende plus kindlasti oli see, et me väga palju raha ei kasutanud, sellepärast, et ainult mõni külalis ekspert, kes oli kutsutud nendele, siis oli tasu ja mõni tõlke kulu. Et siin ehk selle tegevuse mõte on see, et me tegime tegelikult päris palju sisulist tööd väikse kuluga. Järgmine tegevus, mis me tegime, oli juba koha peal Tallinnas. See oli selline ajalünk, kus me jõudsime teha koha peal üritust, kus inimesed said päriselt tulla koha peale. Ja me tegime seda Tallinnas. See oli üks see oli kogemuste päev ja samal ajal ka tänu üritus õpetajatele, kuhu olid kutsutud üle Eesti õpetajad, kus oli koha peal ka nagu te pildine, et Taani suursaadik, haridus- ja teadusministeeriumi asekantsler olid tulnud Islandilt meie partnerid, olid Tallinna ülikooli esindajad ja nagu te näete pildil ka üleval, et Taani kroonprintsess kahjuks ta ei tulnud, aga ta saatis oma video tervitus ja kõne sellest, kui suur roll on õpetajatel väärtuskasvatusega tegelemisel ja mitte ainult teadmiste üleandmisel. Et sinna rohkem kuulusid oli, sest pidime rent maksma, helid, tehnika ja toitlustus ka maksime sellest toetusest ja tõlketeenus ja õhtujuhi tasu ja siin oli rohkem kuulusid ja näiteks üks kuuludest oli ka õppevideod, mida me tegime selle ürituse jaoks, aga ka kasutame neid siiamaani ja meie partnerid kasutavad. Need on 10 õppevideod, kuidas programmi kasutada lasteaedades ja koolides, et neid te saate ka ise vaadata YouTube'ist meid, kui on huvi. Et me oleme väga uhked, et me neid tegime. Et tegelikult nende filmimisega läks 6-7 kuud, et me käisime koha peal üle Eesti filmisime, mitte meie filmis, me tellisime teenust, et filmiti, monteeriti ja tõlk pandi ka juurde. Islandi partneritega me käisime ka koha peal, vaatasime külalistunnid, kuna nad juba tulid, siis me leidsime see võimalus, et nad käisid lasteaias ja koolis, et vaadata, kuidas see päriselt see rakendamine on koha peal ja siis jagasime oma kogemust juba, et kuidas nendele on ja mis meil on. Kuna jälle ma ütlen, et seminaarid peaaegu tasuta meil olid, siis meil jäi raha ja me tegime eraldi trükki ja veebi ajakirja märkalast eri number, mis on, meil on jäänud veel üks kast neid. Me saame neid tasuta jagada. Meil oli 1000 tükki ja me jagasime peaaegu kõik, ainult üks kast jäänud. Kui teil on huvi, siis te saate minna lastega, et sellid lehele ja teelida üks endale, et me saadame see tasuta ja seal saab lugeda Taani ja Eesti sellist koostööst, mis kestab juba üle 10 aastat ja kuidas me rakendame programmi ja no seal on palju huvitavat ja sellist kasulikku, ka lihtsalt inimesena lugeda. Ja siin ma hoian seda käes, et ta on trükitud versioonis, millest me oleme väga uhked, aga ka veebiversioonis täitsa olemas. Ja nagu lastekaitseliit alati räägib, et me ei tee ainult laste jaoks asju, vaid me teeme ka asju koos lastega. Ka siin pildil on näha, et kuna meil jäi veel 500 eurot, siis me tegime selle rahaga väikse kuluga, aga suure asja. Me tegime lasteetendus kiusamisest vabaks programmi põhimõtetel. Et selline etendus, nagu te näete, siin on ka prinses ja prins Frederik ja Meri, sest me ei saa kuidagi sellest ära minna, sest see on nende päritoluga programm. Ja siis see etendus õpetab lasteid lastele, kuidas olla hooliv inimene, kui tähtis on austada teisi inimesi, kuidas hakkama saama oma emotsioonidega ja nii edasi. Et sellest lasteetendusest seda me näitasime juba päris palju, aga praegu tegeleme juba selle, mitte selle projekti raames, aga lihtsalt edasi juba tahame seda digitaliseerida
ja näidata rohkem laste arvule Eestis ja vaatame, kas paneme tõlk või palaka. Näitame inglise keeles Taani lastele ja Islandi lastele. Aga see oli tõesti väga vahva, et lapsed ise need sõnumid, mida tavaliselt täiskasvanud, nendele õpetavad ise laste etenduse vormis etendasid. Et siin on ka mul, muidu meil, kui me esitasime see aruanne, meid väga kideti, et meil oli hea kommunikatsiooni kajastus. Et tegelikult me kajastasime iga tegevus, aga mitte tegevus tegevuse pärast, aga meie eesmärk oli kajastada tegevus, et ta oleks hariv lugejale. Et kui näiteks me räägime kiusamise ennetamisest, siis kui näiteks vanem loeb seda artiklit, et siis ta ka õpiks näiteks, mis on selle fenomen et, ja kuidas ta saaks oma last aidata, et oma kommunikatsiooni kasutasime maksimaalselt, et ta oleks kasulik, mitte formaalne. Et, ja ma tahan tänada Põhjamaade ministrite nõukogu selle eest, et nad eraldasid toetuse ja eriti tänada Merle Kusk. Ta on äärmiselt toetav inimene, et temaga on väga kerge teha koostööd. Et meil oli väga palju takistusi. Meil, noh, teise nägite, et me peaaegu tegime uus projekt, et tegevust olid teised, aga me koos kõlastasime kõik rahulikult ja ta suunas ja toetas meid väga. Et aitäh teile, suur tänu ja aitäh kuulamast. Ma loodan, et ma rääkisin aru saadavalt eesti keeles. Aitäh, Aleksandra. Oli väga, väga huvitav ja tore koostöö. Kas on kellel praegu kysymysi Aleksandralle? Ei, ja. Kuidas nad neid tegevusi, kuidas te neid tegevusi edasi plaanite teha? Jah, et meil oli selle koostöö eesmärk oli tegelikult, me tahtsime luua üks ühine uuring, mis uuriks kiusaimist kõikides nendest kolmes riikidest sarnasel viisil. Ehk mis praegu toimub, et iga üks mõõdab midagi. Et meil on oma uuringud, mida me teeme koostöös Tallinna ülikooliga näiteks. Ja Islandil on oma ja Taanil on oma. Iga üks maksab muudku raha nende uuringuteks, aga me mõtlesime, et miks me ei saa luua ühist uuringut. Et praegu me töötame selle nimel, et väle töötada ühine kolme riigile, mis oleks kasutada. Siis meil oleks võimalik võrrelda tulemusi. Ja siis me oleksime kindlad, et me mõdame iga kord sama asja kõikides riikidest sarnaselt. Ja sest praegu on see natuke keeruline. Ja teine, noh, näiteks iga tegevusega me, näiteks nagu ma ütlesin, et etendus me ka digitaliseerime praegu ja Island näiteks tahab väga nüüd ootab meie õpetajad Islandile, et näidata oma külalistunid. Et sellised uued mõtted juba tekisid, et vaatame, et kas võib-olla lähiajal ka projekti kirjutame, kui midagi konkreetselt tuleb. Väga hea. Suur tänu, Aleksandra. Now, I think that it's time, first of all, to thank you for attending and thank you, Preet, for handling the technical part of this info day. But now you have a possibility also to discuss with all of us. We will be present here for a while. You can have a coffee or tea, and then also it's really interesting also to, you can check out the exhibition and the photos, and then you can get an idea of what you could experience within these projects. So at this point, big thank you from all of us at the Nordic Council of Ministers. It was really good to be here again, once again in Pärnu, despite COVID,
and everything, and feel free to talk with us, discuss with us, and please have a coffee or something, the tea. Thank you. Mm-hmm.